Alamu. E nana nga mwe ɔti nana batɛ ukoko ɛyin efɛ nana totokra inasu ɔti e botro satiklan me canton. E nana nga mwe ɔti mantan nana aluye mantuai befɛ nana aongo Blaise ɔti e ali canton. Grade nu e akpasua na be ke conseil stratégique yɔti so niafuɛ ɛ conseil scientifique yɔti so niafuɛ e nana totokra e bɔ ekele fu wa mɔ eti secrétaire e gbɛngbɛn yɛrɛ nana totokra grade nu e nana ŋɔ wɛ nana asi etiɛ mazola ɔfi e tiasa leli kaɖe nɔ e grade nu anyebi ɛ tiasa tiasa li kaɖe nɔ grade su gbɛngbɛn isɔ président yɛrɛ nana mazola e nana kɔnaburu ɔti ekpekpe su ɛ klɔ ɛ canton kpekpe su kan klɔ ye canton ɔwò e grade nu ɔwò présidium nu ɔti nana batɛ toma mɔ ɔti ekplakpla ye gbɛngbɛn ɔti bo sɔn fue klikliku e nana ŋamɛ owɛ nana tɔngua nana tɔngua ɔfi ebo kanga di kaɖe nɔ e akpasua ŋa be filɛ kɛ nzi akpasua yi e nana yɔti lɔ président yɔ e nana bawuli wɔtɔsunyɔ ɔfi esemebo eyɔwlɛ nɔ lɔ lɔ marawe lɔ gbɛngbɛn ŋamɛ ɔwò gradi su yɛlɛ nana bawuli e nana kisi amua e wele wele ni kaɖe nɔ andɔ pliklɔ canton badra e lɔ wɔ ŋgɛlika ŋa be filɛ kɛ ifu akpasua ŋa awa dzadzali mɔ filɛ ifu e lɔ président ŋa mɔ nia gradi su yɛlɛ nana kisi amua e nana aku anoble ɔfi esaka so asiɛlɛ su asiɛlɛ su lɔ ɔti lɔ pré chef ŋa be wo lɔ be gbɛngbɛn e grade nu ɔti se ɔ secrétaire secrétariat nu vie e nana ando simeon ɔti ebodo klɔ klɔ gbɛn grade nu secrétariat ɔti mi bo ebo sɔn fue danku edumadi fue danku e nana tano kona ɔfi ebo kanali kali nɔ grade nu ɔti so secrétaire ku e ŋa mɔ nyame ple fa kɔ nbɔ ŋa mɛ tufa wo sanu beflɛ mi kwadze rene yɛn ti secrétaire général nyɔ nana ŋa mɛ betiyɛ nana aluyema ɔtɔ su san ɔti ye kplo lanyebonu chef canton ke dzadzali grade nana batɛ toma mɔti kplakpla ye gbɛn ibo sɔn fue ŋa mɔ mɛtɛ koko yɛlɛ nana aluyema trois e nana ŋa kusuma mɔ sɔ enu nana batɛ toma grade ke e président Salomon ɔfa sieli yɛ e président teliɔ ke ɔyatsi nama ingalie to klɔgbɛn c'est tribu ɛ canton ŋa mɔ yɛ do a gbawle nvle ablasan ɔni ɛ ŋgulan wɛbɛ ti canton ablasan ni ŋgulan yi mɔti nvle so Côte d'Ivoire nu ma ingalie tobe na ɔbua ba ye na ma ebo ye ku efue nua na ma edumua na evle yi gbawle nvle wa bɛ nyru nana batɛ toma mɔ yɔ ti gblo mamla klɔ canton yɔ ti egbɛngbɛn nyɔ. Bakwajoba olu ɛ bakwajoba e baba kwajoba ankɔ amusi yebo kwajo e ɔti nana batɛ toma e nua idzɔfuɛ e grade kusuma ekpɛlikɛ ɔniɛ su edzo enyru nana mɔni eyo lɛ.